Halo, assalamualaikum teman-teman. Welcome back to my channel. Dan untuk mukbang kali ini aku ada menu martabak telur sambal geprek. Dan di sini ada nasi, juga ada lalapan, selada, tomat dan paprika. Dan sebelum makan jangan lupa berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Amin. Mari makan. Coba martabaknya dulu ya teman-teman. Ini yang nggak pakai sambal dulu. Hmm. Makan pakai nasi. Ini aku pakai telur bebek. Ini martabak buatan sendiri. Tebal teman-teman, mantap.
Hmm. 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 Hmm.
Suapan terakhir. Pedas. Minum dulu. Alhamdulillah sudah habis teman-teman. Dan terima kasih sudah menonton video saya. Jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum. Bye bye.